Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa timan rahimakumullah, kita melanjutkan bahasan tentang hadis ke-36 dari kitab Min Kunuzis Sunnah karya Muhammad Ali As-Sabuni dengan judul Ar-Ra'fatu bil Hayawan, jadi belas kasihan terhadap hewan. Ini diceritakan dari hadis yang dikisahkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu an. Rasulullah shallallahu alaihi wasallam pernah menceritakan ada seorang yang sedang berjalan, kemudian sedang sangat panasnya, saking panasnya itu sampai kehausan. Kemudian ketika kehausan menemukan menemukan sumur, menemukan sumurnya. Kemudian dia turun, ambil air, kemudian minum dari sumur itu. Pas keluar, aya anjingnya. Anjing teh kehausan nepikeun ka dia itu menjilati tanah saking hausnya itu. Sugan we dina tanah aya cai. Itulah menjelema mah gitu daripada henteu sugan we ngartieun. Jadi sampai menjilat-jilati tanah. Nah, sampai we tergerak hatinya itu merasa iba terhadap anjing itu, merasa kasihan. Nah, laki-laki itu turun kana sumur ngambil air. Aing ngambil air eueuh wadahna, kan tadi manginum langsung manehanana ka handap. Aing ketika mawa keur ka luhur eueuh wadah. Sampai di pikiran kumaha sangkan kabawa ieu cai ka luhur jang anjing. Dia mengambil sepatunya di wadahan tah si cai teh ku sapatu. Kan sepatu zaman baheula mah bener teh kulit. Jadi benar-benar terlindungi mau bocor gitu, sehingga tempat minum juga ada yang dari kulit. Nah, tapi ini mah sepatu. Candak we teh cai teh, terus dicandak dipasihkeun we ka eta anjing teh. Kemudian pasyakarallahu, Allah berterima kasih kepadanya, faghfaralahu, kemudian mengampuni dosa-dosanya. Nah, jadi eta teh kanyaah ka binatang. Ini sebenarnya mah da nyaah ka binatang teh sederhana untuk sesuatu yang bisa dia hirup. Itu kudu misalnya teh di pikiran siga urang anjing itu tirisun cenanya dipangnyieunkeun jaket pakaian baju tawa dikersakeun di kandangan teh sebenarnya teh ngaimahan anjing atawa ameh teu kabur anjing teh gitu. Jadi sebenarnya kepentingan ke diri orang sorangan. Tah ka hewan mah sebenarnya teh tidak perlu banyak-banyak gitu, tidak perlu macam-macam. Yang penting mah dia bisa hidup, tentunya memberikan makanan atau minuman. Nah, cuman terkadang karena kepentingan manusia juga hewan-hewan tersebut dimanfaatkan. Aya nu dimanfaatkeun tanagana, aya nu dimanfaatkeun hasil dari tubuhnya seperti madu, kemudian juga telur gitunya, itu dihasilkan. Atau tubuhnya sendiri jadi makanan, sehingga daging domba, daging sapi, daging ayam, dan itu oleh Allah Subhanahu wa taala semuanya diperbolehkan. Yang tidak diperbolehkan itu adalah menganiaya binatang. Tak lamun misalna miara manuk menang teu kunaon ya kan eta bahasana miara. Ya, miara mah berarti memelihara. Berarti sanggup eta teh memelihara mah jeung marabanana, jeung merecaina itunya, jeung ngabersihanana gitu. Yang tidak boleh itu adalah menganiaya. Sanajan misalna teu di kurungan oge dianiaya mah teu meunang gitu. Komo lamun di kurungan. Nah, maka kalau misalnya di kurungan teu diparaban, teu diberecai,
tadi mandian, tadi bersihan sampai dia mati. Nah itu yang tidak boleh, menganiaya. Nah sampai sahabat ini ketika diceritakan tentang kisah tersebut, para sahabat nanya, wa innalana fil bahaimi ajron, apakah kalau kita berbelas kasihan kepada binatang itu ada pahalanya? Da biasa nama nu pahala mah kepada sesama manusia gitu. Iya mah kasato cenah. Nah aya kasato. Cek Rasul teh nah nya kitu, pada setiap yang mempunyai jantung, yang bernyawa itu ada pahalanya. Berarti sabalikna eta teh. Sabalikna naon? Sabalikna? Tah, sebaiknya kalau kita menganiaya binatang eta ge sarua dosa. Dosa. Tak lamun nyemprot ku baygon nganiaya lain. Nah, itu yang termasuk hamanya itu mah. Kalau yang termasuk hama itu diperbolehkan. Tapi selama dia tidak mengganggu sebenarnya mah itu berbelas kasihannya harus didahulukan. Sehingga Nabi Sulaiman. Nah, kita masuk sekarang kepada pembahasan tentang al-abhasul balaghiyahnya, pembahasan balaghahnya. Qauluhu perkataan kalbun yalhasu adalah jumlah yalhasu dari yalhasu, waqa'at halan minal kalbi menduduki posisi jadi hal, menerangkan keadaan dari si anjing tersebut. Ya gitunya kan orang teh di dalam isim mansub itu ada yang disebut dengan hal. Wajah Musa godbanan asifan, dan Nabi Musa datang dengan marah dan dalam keadaan marah, dan asifan dalam keadaan kecewa. Nah itu menjadi hal. Lamun mengikuti karena fa'ilna jadi sifat. Misalnya wajah Musa godbanun asifun. Nah itu mah sifat. Sifat menapel ai hal mah kondisional. Gitu, sifat mah napal ai hama kondisional. Nah matak teu ngambek terus Nabi Musa teh, matak jaa godbanan dalam keadaan marah. Nah biasanya menggunakan kalimat masdar untuk hal itu. Jadi godbanan tadi dia mah make jumlah kan orang ngingatnya wa jumlatu mina fi'li wa fa'li wa fa'ili fi mahali. Nah teh fi mahali teh artinya menduduki kedudukan sebagai apa? Tadi dia mah kedudukannya jadi hal, keadaan. Cuman diungkapkan dengan fi'il dan fa'il. Nah, fi'il dan fa'il. Contoh misalnya kieu. Eta aya budak datang bari gogorowokan. Nah, gogorowokan kan eta teh fi'il. Ya, beda jeung misalna teh halna teh ngagorowok mah eta teh fi'il. Tapi lamun gogorowokan jadi dalam keadaan gogorowokan isim teh. Nah, eta teh disebutkan sebagai halna dalam keadaan. Nah, keadaan itu lamun gogorowokan tama jelas ku isimnya, kata benda, kata sifat. Tapi lamun ngagorowok teh fi'il ke pekerjaan. Seruan mana sok? Gogorowokan jeung ngagorobok. Dramatis mana? Gogorowokan jeung ngagorobok. Sok kira-kira gogorowokan jeung ngagorobok. Ya lain dramatis pas kejadianana, keur nyaritakeunana gitu. Kan dia mah keur ngabahas lapad, lain ngabahas kejadianana. Mangga kejadian bisa jadi gogorowokan lebih dramatisnya, tapi mah dina lapad. Aya budak datang gogorowokan. Aya budak datang ngagorowok. Bedanya tekananana dramatisna teh. Nah, itu juga dari segi balagonya ini Nabi memilih menggunakan kalimat fi'il fa'il yang dijadikan jumlah sebagai pengganti hal. Kenapa sana waji'a bisi gotil mudhari il mufidati, dan didatangkan dengan lapad
yang berbentuk dengan sigoh fi'il mudhari yang berfaidah li tajaddudi. Itu teh anyar keneh tajaddudnya mujaddid tajdid baru wal istimrori dan berlangsung terus-terusan gitu. Kan tapi mudhari. Untuk apa maka dipakai ku kalimat fi'il mudhari litanbihi ala syiddatil halati, supaya jadi perhatian bagi yang membaca itu, yang mendengarkan itu, bahwa keadaannya itu sangat berat, itu sangat panas. Allati wasola ilaihal kalbu, yang sudah dialami oleh anjing tersebut. Walam yakul, dan tidak mengatakan Rasul itu faida kalbun lahisun. Rasul mengatakan ternyata ada kambing yang sedang kehausan atau sedang menjilat. Li'anna hadat tamsila, karena perumpamaan ini yuwaddihu mablagol ina'i, lebih menjelaskan kepada puncak rasa sakit wajahdi dan kepayahan asyadidi yang sangat. Wa kadzalika yaqulu thara minal atishi, demikian pula sampai anjing tersebut menjilati atau memakan tanah karena kehausan. Ji'a bisigotil mudhari'i, datang dengan bentuk fi'il mudhari lil ghordi nafsihi, untuk tujuan dirinya. Nah, jadi teh dari segi balaghahnya menggunakan fi'il lebih penekanannya lebih berat. Ini dalam surah Yusuf adanya waja'u abahum isya'ay yabkun. Nah, dan mereka datang, saudara-saudara Yusuf itu ke bapaknya, kan Yusuf teh diajak ulin. Ulah cek bapana teh cenah bisi kumaha onam leutik keneh Yusuf mah cenanya. Cek eta saudarana teh nu sarde moal apa? Dijagaan ku abi. Ah cenah ke bisi ku ajag, moal atuh lamun Yusuf didahar ku ajag cenah abi kararuat gararde, abi anu jelema anu nu rugi teu bener. Bener apa tehnya? Ternyata ada naon namina teh? Siasatnya, ada siasat ternyata untuk menghilangkan Yusuf, bahkan ada yang mau membunuh Nabi Yusuf. Tapi cek tong dipaehan atuh tega ka dulu sorangan. Kumaha atuh? Geus we cenah alungkeun we ka ieu kana sumur. Aya kana sumur mah engke bisi aya nu ka dieu eta teh naon bakal nyalametkeun. Terus we kitu. Nah, balik deui ka bapakna. Mereka datang. Kan lamun misalna biasa-biasa mah percayaeun, tah ka bapana teh bari ceurik. Air matanan teh. Oh boy. Emang buaya sok ceurik. Manusia mah kitu nyalahkeun wae ka sato, da sato naman teu salah. Justru Doh. Mata jelema mah kitu lamun derajatna gorengna teh turunna ka sato. Padahal mah da sato mah memang teh goreng dah kitu sifatna. Aya ucing garong, aya keong racun. Nanti cinggering. Padahal mah da cinggering anu sok ngalaya peting-peting jelema eta mah. Tah eta teh perumpamaan itu derajat manusia itu akhlaknya itu kalau goreng unsur derajatna ka satu. Nah, usah sangkan ka percaya bapada mereka itu datang bari ceurik. Wah, zaman aya nama berenanya ihula aktor make bawang. Meyakinkan cenanya. Gimana atuh ieu teh ceurik wae? Bayangkan ketika kamu sedang sedih cenah. Bayangkan kamu ditolak, bener ceurik. Bayangin kamu diputusin lah, ceurik. Aktor teh kitu nya siga anu nya bener. Ceurik tah. Ceurik kitu teh supaya meyakinkan mawa we eta, mawa baju Nabi Yusuf anu geus aya getihan, padahal mah getihna teh getih yang lain gitu. Kawe. Nah, faja'u abahum isya'a yabkun, datang ke ayahnya setelah Isya itu dalam keadaan menangis. Beda kalimatnya diterangkan
dalam keadaan menangis bakian henteu tapi menggunakan fi'il mudhari yabkun. Jadi kabayang teh langsung we kudu maca teh sananya duh eta datang ka bapana bari carurik bapak tah kitunya ampura cenah Yusuf kunaon cenah Yusuf kan tos tolong Nabi Yakub teh ya cari we Nabi Yusuf teh padahal Nabi Yusuf ge apaleun da geus dibejaan ku malaikat. Nah, watibar rahimakumullah. Nah, ini kalimat itu menggunakan kalimat fi'il yabkun. Nah, jadi kalimat. Jadi kalau misalnya orang ceramah tanerangkeunana keadaanana teh bukan dengan keadaan biasa supaya ilmu tapi dengan fi'il mudhari. Fi'il mudhari. Qauluhu perkataan panazala tsumma kharaja, maka laki-laki tersebut turun lagi tsumma kharaja. Ayo kahijinya panazala tsumma kharaja. Kemudian dia itu turun kemudian keluar. Najala turun kharaja. Baina lafdzatin najala wa kharaja tibak, antara lapad nazala dan kharaja itu tibak. Jadi najala itu turun. Nah, kharaja itu keluar. Biasa nama mun turun balikana naik, lamun masuk keluar. Ta iman nazala turun keluar sabab ieu nerangkeun sumur. Jadi sumur mah salian ti naik oge keluar gitu. Naik keluar tina sumur eta. Nah, ada tibak. Ada yang masih ingat tibak itu apa? Tibak, sok. Geuningan aya sok. Budak leutik hayang ngapung, sok tibak-tibakan. Oh, tebak eta. Eta beranak wae sih. Bapak geus sayang gitu. Berat. Berlawanan antonim. Yang berlawanan itu tibak. Menerangkan yang berlawanan. Li'anna makna kharaja, karena makna kharaja itu ay soida minabiri. Karena maksud dari kharaja di sana adalah naik ke sumur, naik dari bawah sumur. Jadi najala so'ada gitu. Wahada mina muhassinatil badiiyati, ini dari memperbagus dalam ilmu badi. Kaqaulihi ta'ala, seperti firman Allah Ta'ala, wa tahsabuhum ayqadun wa hum ruqudun, dan kamu menyangka mereka itu bangun padahal mereka itu tidur. Surat naon ya teh? Hah? Suratan? Bae da lepat mah dilepatkeun. Ngan bisi bener. Bisi bener. Tuh, naon tadi? Tah bener berarti. Nah, surat akapinya berarti lamun akapi nerangkeun ashabul kahfi. Itu nerangkeun ashabul kahfi. Anu mereka itu menjaga ketauhidan mereka, tidak mau musyrik pada Allah, pada raja tersebut, mereka masuk ke gua. Dengan berapanya jumlah mereka itu tidak ada yang diketahui jelas nanya. Aya nu genep, nu 7, aya nu ngitung jeung anjingna gitu. Nah, mereka itu masuk ke dalam gua, kemudian mereka itu diam di gua itu berapa tahun? 309. 300 asli dari Al-Quran ayat asli dari Al-Quran ayat itu keajaiban mukjizat Allah Subhanahu wa taala sabu kapi. Jadi bukan Israiliyat karena ini mah terjadi dalam Al-Quran. Zaman sana berarti nabinya teu diterangkeun pokona Bani Israil, umat Bani Israil. Israiliyat kan cerita-cerita dari Bani Israil eta termasuk tah Israiliyat mah nyaeta aya nu sesuai nu teu mentak patokanana Al-Qur'an. Jadi eta dongeng-dongeng yang berkembang di Bani Israil, tah disebutna Israiliyat. Aya nu bener, aya nu teu gitu. Sebab aya nu ditambah-tambahan dongeng mah kitu. Tah urang mah patokanana Al-Qur'an jeung hadis Nabi mun dicaritakeun eta bener. Tah eta Ibnu Katsir tah seueur Israiliyatna teh karena memang tarikhnya bagus. Sehingga dina kitab Bidayah wa Nihayah teh banyak ngambil dari kitab itu.
Jadi dari permulaan sampai akhir tuh cerita bagus. Untuk udah yang mana 4 jilid nya sekian ringkasan. Nah, itu tibaknya turun. Nah, ya teh watasabuhum aiqadun wa hum rukun, dan kamu menyangka mereka itu bangun pada tidur. Itu teh diceritakan kata Imam Al-Qurtubi, ashabu kahfi itu matana teh muka padahal mah tidur. Cing bisa tuh sare bari bentak. Ya, meletetnya cenah oh ieu budak sarena meletet budak bohong. Berarti nu molotot bohong pisan. Ieu mah lain meletet, da meletet mah beureum nutup ngan kabuka saeutik. Ieu mah molotot kieu. Tah gitu. Kamu menyangka karena mata mereka terbuka disangkana teh harudang we padahal mah teh sarare. Ternyata menurut penelitian kalau misalnya ini ditutup matanya kemudian tidur selama ratusan tahun teh bisa menyebabkan kekurangan oksigen. Kalau misalnya kekurangan oksigen mata itu akan cepat rusak. Makanya kalau teh dibuka tapi maranana teh bisa sare menjijatin. Aya urang mah mata melotot sare. Hate nu sare gitu. Nah, ieu mah teu. Jadi senam matanya itu terbuka padahal mereka itu tertidur. Untuk apa? Itu juga jadi apa? Jadi menjaga mereka bisa aya nu jahat kan lamun ningali sare mah wanian, tapi lamun ningali malolotot teu wani padahal mah eta teh sare. Tiga gitu. Nah, ini disebutkan dari aspek balagiahnya itu aiqadon wa hum rukud. Aiqadon itu bangun, rukud itu tidur. Berarti ini kebalikan. Balikan dalam satu kalimat disebutkan dua kalimat yang berlawanan. Eta teh disebutna tibak. Tibak. Ini dalam surat Al-Hadid ada banyak ya. Wal awwalu wal akhiru, Allah itu yang pertama dan yang terakhir. Az-zahiru wal batinu, yang zahir dan yang batin. Itu nu satacana ya, yuhyi wa yumit, menghidupkan dan juga mematikan. Menghidupkan yang hidup mah tuh. Menghidupkan yang mati dan mematikan yang bahkan bisa menghidupkan lagi yang sudah mati. Allah eta kawasan teh. Nah, kemudian juga di terusanna ya lamu ma yaliju fil ardi wa ma yahruju minha. Allah mengetahui apa yang masuk ke tanah dan apa yang keluar dari tanah. Ngabus kana tanah naon? Air. Nu kaluarna tatangkalan. Allah teh biasa. Ya. Tumben naik sauma pinter mi. Nah, kemudian ya lamu ma yang jilu minas samai wa ma ya'ruju minha. Allah juga mengetahui yang turun dari langit naon? Cahaya hujan, dan juga yang naik ke langit. Titik air mah berat teuing. Titik-titik air kok Allah tehnya diatur. Nah itu teh tibak. Nah, tibaknya ada yang lapad, mufrad, ada yang bentuk isim, ada yang bentuk fi'il, ada yang bentuk jumlah. Itu tibak tuh memperbagus makna. Nah, lamun rek ceramah tawarek nerangkeun supaya memperpanjang durasi pakai tibak. Mana teh? Bukan mengajak tapi tidak mengejek tapi mengajak. Nanti nya juga gitu tuh. Jadi teh masih ada tuh teh ngajak jeung ngejek bedanya antonim. Ah, berdakwah bukan hanya berkuah. Ah, jadi eta juga badi ya. Si beh atuh. Sibhi we tong disibehkeun bisi jadi WJ sibeh.
Sibhi. Wahwa zahdu wasyiddatu wal ana'u. Ya. Fayusamma mursalan mujmalan. Nah, gitu. Qauluhu balago minal atishi mislul ladzi balago bi cek eta lalaki teh duh eta anjing geus kahausan siga urang tadi haus pisannya. Fihi tasbihun, ini ada tasbih yusama at-tasbihu mursal mujmal. Tasbih mursal mujmal. Jadi ingat lagi tasbih itu adalah menyerupakan. Contoh misalnya teh kamu seperti bulan. Dalam apa? Tah, kela ulah kaseuri. Bisi dalam korodoknya. Pertama ngahina lain muji gitu. Tapi lamun kamu seperti bulan dalam bercahayanya, pertama berarti muji. Tasbih menyerupakan sesuatu dengan sesuatu yang lain karena ada persamaan dengan menggunakan ada tasbih. Ada tasbihnya. Ada tasbih. Aya musabah bihi, ada yang disamakan, ada yang juga yang menyamakan, ada tasbihnya dan juga ada sudut persamaannya, titik persamaannya, wajusibah. Nang keteh dari segi susunannya ada yang sempurna eta mah. Sempurna musabah bih, ada tasbih, wajusibah, sempurna eta mah. Sehingga tadi anta ka nuri fil ilmi. Aduh, bacai euy. Nah, kamu seperti cahaya dalam menerangi, dalam ilmu dan menerangi. Atau al ilmu kan nuri. Nah, ilmu itu seperti cahaya fil hidayati. Tama lengkap. Al ilmu naonna eta? Musabah. Kaf ada tasbih, nuri sanes. Musab bih yang dipersamakan. Fil hidayati wajhu sibah. Jadi kamu seperti cahaya dalam memberikan petunjuk. Nah, berarti tambah lengkap. Tadi sebutnya mursal mufassal. Ada juga yang dihilangkan wajusibahnya. Al ilmu kan nuri, ilmu itu seperti cahaya. Tos sakitu. Berarti musababi ada tasbih, wajusibahnya tidak disebutkan. Nu kitu mah namana mursal mujmal. Nah, seperti ini mursal mujmal teh. Balagobi minal atishi mislul ladzi balagobi, disamakan. Liwujudi adati tasbih, karena ada tasbihnya, wahya mislu, yaitu mislu. Nanti kan ada tasbih itu ada huruf, ada isim. Nah, kemudian juga wahadfu wajhu sibhi, dan dihilangkan wajhu sibahnya itu wahwa al jahdu wasyiddatu wal ana'u. Lamun dilengkapkeun, di mursal mufassalkeun, balagobi minal atishi mislul ladzi balagobi fil jahdi wasiddati wal ana'i, atau gitu dibacakan. Nah, kemudian ada juga yang wajhu sibahnya itu disebutkan, tetapi ada tasbihnya dihilangkan. Al ilmu nurun, wajah lu. Nah, eta disebutkan teh wajhu sibahna. Henteu, ieu mah wajhu sibahna teh disebutkan, tapi teu nganggo ada tasbih. Al ilmu nurun fil hidayati, ilmu itu seperti cahaya dalam memberikan petunjuk. Nah, kalau yang terakhir seperti yang kita kenal, al ilmu nurun wajahlu dorun, eta mah disebutna tasbih balig. Tasbih balig mah jadi dihilangkan ada tasbih dan wajhu sibahnya. Nu biasa orang sok naon sok contohna. Contohna naon orang? Wah,
kamu seperti eta mah kan lengkapnya, kamu seperti matahari. Tahu namanya sebutkeun kamu matahariku. Nya kamu matahariku eta teh tasbih balik dileungitkeun gitu. Qauluhu fasyakarallahu lahu, maka Allah berterima kasih kepadanya. Fihi hadfun bil ijaji, itu ada yang dihilangkan untuk meringkas. Ingatnya ada ijaj, ada itnab. Ijaj itu meringkas, itnab itu memanjangkan, menambah. Ae fasyakarallahu lahu soni'ahu, maka Allah Subhanahu wa taala berterima kasih kepadanya atas perbuatan wa amaluhu, dan juga kepada amalnya. Itu maksud mah tasoni'ahu wa amalahunya itu dihilangkan untuk meringkas dan geus kaharti ku urang ge. Nu sederhana mah misalna teh aya ante rek ka mana? Saya jawab ka Bandung gitu. Kan lamun lengkapna mah saya erek indit ka Bandung. Tah teu disebutkeun cekape rek ka Bandung, atau misalnya leuwih ringkas deui Bandung, atau deui ringkas deui BDG. Kagok cenah. BDG. Nah, eta teh disebutnya itu sebagai ijaz. Ijaznya selama itu tidak menghilangkan makna dan yang diajak mengerti itu ngarti, tah eta mah teu nanaon. Justru lah jadi teu kaharti lamun misalna diijaz kanu teu ngarti. Kamana euy? Bandung. Oh, tah ngarti. Ngarti. Terus geus ngaliwat teh. Masa ngaliwat nu nanya mah geus ngaliwatnya, terus aya deui Bandung. Naon jauh Bandung. Nah, jadi balago itu harus ngerti. Tapi lamun misalnya kanu teu nanya terus urang rek ngabejaan, urang rek indit ka Bandung. Tah, eta balago teh kudu kitu. Kanu ngartieun ulah kanu teu ngarti. Nah, wapuhima hada min siyaki, dan dipahami ini dari bentuk kalimatnya, wa balagotu bil ijaji, dan dari balagoh dalam ijajnya. Yang kelima, qauluhum, ucapan mereka. Saha teh mereka teh? Saha aya eta? Nu nanya qaulu, mereka bertanya. Saha nu nanya? Orang-orang teh saha? Ya kan Rasul kan nyaritakeun ke para sahabat. Itu. Jadi para sahabat langsung nanya, qaulu ya Rasulullah, matak dia qauluhu. Wa inna lana fil bahaimi ajron. Apakah bagi kami itu ada pahala kalau menyayangi binatang? Nah, ini teh senang bukan bertanya sebenarnya mah, tapi maksudnya ta'ajub. Istifhamun yuradu bihi ta'ajub. Jadi pertanyaan yang maksudnya itu adalah ta'ajub itu merasa aneh, nya kitu. Tah eta teh ta'ajub. Karena kalimat itu istifham itu asapona nanya, tapi hiji waktu mah lain nanya eta teh. Memastikan, aya ta'ajub, aya ingkar, istifham itu digunakan. Jadi teu kabeh nu nanya teh kudu dijawab gitu. Sebab aya nu nanya teh hiji waktu mah justru lain kayang minta penjelasan, tapi nanya teh justru bisa kalimat yang lain. Nah, siga kieu misalna teh nya minjem motor lah, bisa gitu. Eta naon? Nanya lah. Nanyanya istifham, tapi tujuannya naon? Merasa aneh kan. Padahal saya tuh bisa kan motor. Tah gitu, menyangsikan gitu. Kalau motor bisa gitu, nah gitu. Ya. Nah, tahu misalnya teh, bah, abi hoyong nikah, mus aya nu daekeun gitu. Oh, aya daekeun gitu. Nah. Eta istifhamna eta. Eta nanya naon teh eta? Oh, tah bisa jadinya menyangsikan, loba menyangsikan. Atau siga naonnya malaikat atau jangan fiha mayuf sidu fiha wa yasfiku dima, eta teh nanya ka Allah teh bukan, sama gitu juga ya, seperti meragukan atau meminta kebenaran.
Nah itu istifham itu beda-beda maksudnya. Nah di waktu orangnya kerhutbah betul apa tidak, teh lain nanya. Bisa jadi itu teh untuk menarik perhatian. Itu teh istifham digunakan. Qauluhu fi kulli kabidin rutbatin ajrun, pada setiap yang bernyawa tentunya berdetak berdenyut, itu ada pahala. Ini kuna dikinayakan anil hayati, dari kehidupan. Maksudnya teh dari setiap yang hidup itu ada pahala kalau kita berbuat baik padanya. Nah, dikinayakan dengan rutbatil kabidi, dengan yang berdenyut dan berjantung. Aya fi kulli diruhin min insanin aw hayawanin ajrun, yaitu pada setiap yang mempunyai ruh dari manusia atau hewan itu kita mempunyai pahala. Jadi kudu bager teh kieu kanu aya ruhan, kanu hirup. Ulah ieu mah boneka disisiran. Aya adi tara. Nya moal boneka mah mun adi tah meunang. Atawa misalna teh barudak madrasah disisiran. Ucing. Nya tong mah boneka atau misalna teh rorobotan atawa ka batu, batu muni kasep. Tah eta mah aya gunana. Kumaha lamun misalna tatangkalan? Bernyawa teh tatangkalan. Aya nu hidup bernyawa. Cai aya eta naon? Bilatung mah hirupnya. Hewan. Amuba ieu mah bakteri. Hirup? Hewan lain. Sama hirup hewan kecil. Hewan kecil mah siga kutu teh kecil. Ieu mah kan bakteri sel hirup teu? Hewan lain. Lain sama sel. Kira-kira sel, posisinya beda. Betul? Sok, dia perma kumaha? Nah, jadi tingkat kehidupan itu ada kehidupan tabiiyah, tasel, ningkat, setacan sel heula nya, jamadat heula makhluk Allah teh anu cicing tidak bergerak, tidak hidup, batu, nya cicing, geusik, besi. Kemudian ningkat aya hayatut tabiiyah, sama kehidupan sifatnya sel. Sifat sel. Tak orok serta acan ditiupkeun ruh mah kehidupannya sel. Makanya kalau aborsi sebelum 4 bulan dia itu tidak disebut membunuh. Disebutnya itu merusak dalam bahasa agamanya. Nah, itu berbeda hukumnya kalau sudah ditiupkan ruh. Nah, terus kalau selanjutnya hayatul hayawaniyah teh, nah eta mah anu bergerak teu daek cicing. Aya heula eta heula nabatat heula. Eta mah teu bergerak tapi kaluhur, tumbuh gitu. Tapi teu ka mana. Nah, kemudian aya nu kaditu kadieu ceuring cingcat. Tah eta mah manusia jeung sato. Nah, eta mah hayatna teh tingkat hayawan, benar-benar hidup karena bergerak. Nah, ayeuna urang lamun misalna kana tatangkalan aya pahalaan eueuh. Hah? Aya teu? Aya? Aya. Eta hewan sanes. Naon atuh? Nya nabatun, berarti kenging pahala teu? Kenging pahala tinu naon? Nah, eta tina merawatna, tina walatub siduna. Nah, dana eta ieu mah kana hewan mah jeung ka manusia mah pahalanya itu bukan karena merawat tapi menyayanginya. Karena menyayangi, karena kan tingkatnya beda. Sato mah geus boga insting. Boga insting, maka dia itu kalau dipikanya gini siga anjing nurut. Nya. Binatang-binatang tuh kalau dipiknya walaupun dia itu karakternya itu buas, tapi lamun diurus cileutik mah kan aya gini nya anu dipikanya anjing biruang katunya bayawak. Nah eta teh jadi iya bager karena dia itu sudah mempunyai insting terlatih. Tah ai kata tangkalan mah henteu nepi ka dinya nya.
ka kembang bunga mawar diusapan we, dicium kitunya gitu. Nggak poe dinyanyikeun. Ah. Mangga sok. Nyanyi Senin. Nah, itu tidak pahalanya ada tapi berbeda ya. Bukan karena rofahnya, tapi karena tidak merusaknya, tidak merusaknya. Nah, pamuradu bi rutbati fil hadisi rutwi batu hayati adalah yang berjantung, berdetak dari kehidupan. Pa ibaratu, maka ibarat itu kinayatun anil makhlukil hayyi. Kinayah ungkapan terhadap makhluk yang hidup. Ayamat ta'rif birawil hadis mah da tasyiz taqaddamat tarjamatur rawi Abi Hurairah radhiyallahu anhu fil hadisil awal wangdur baqiyata tarjamatihi wa qissatil islami ummihi fi hadisil khamis asyar. Jadi nanti sudah ayat di awal, kemudian juga kisah tentang masuk Islamnya ibunya ada di hadis yang ke-15 gitu. Kita cukup ya. Kita cukupan untuk pembahasan kali ini. Wa qali hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.